Oke. Apa isiannya apa? Satu. Kalau ini sama bos saya ada kayaknya ini bisa utangnya kita tinggal cobain. Jok gampang. Punya lagi meja bukan naruhnya dia. Iya waktu itu ya. Langsung ketemu itu kemarin. Berapa hari gitu lah Nah, ada. Berangkat jam 2. Iya, kamu jam. Berangkat jam 2. Siang. Malam. Malam. Enggak udah jam 3 udah berangkat jam 3. Iya. Jam 3 udah jalan dari rumah.